Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Julai 2024, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cón hóboror surki ókkol. Mondu Kayandon Rekwat atongbaadi Mog bagir átiyar fori duiyóm bosór koléjor fua ekzon cóhid, fañs zon gáil. Zatiyo sinno forisó sábut banaitó Boirob giyé dé dui zon Ruáingga gereftar. Ruáingga ókkolor wafisir mamala militeri kaunsil ar Bangladecór mocuwara. Mongdut Ruáinggar uore atongbaadi Mog bagir zulum. Boidecór hóboror surki. Al Mawasi kemot Israilor bumbarir zoriya 71 zon Folostini cóhid. Israile Hamas átiyar bas ókkolor uore bumbari goijjé buli hoiyé dé yían misá Hamas. Hóboror húlasa. Arkan Mondu Kayandon Rekwat Ruáingga górguccí uggúa táke dé gór ekkánot Julai macór 12 taríkot ázuinna antaze 3 baze atongbaadi Mog bagiye maijjé dé dhoóñr átiyaror guli uggúa fori fúçonor zoriya koléjot foredde duiyóm bosóror eskúilla fua ekzon mori giyói ar fañs zon bicí doromoro gáil óiye buli zana giyé. Endilla Mongdu Bomu Rekwar mazé yó dhoóñr átiyar fori fúçiyóre Ruáingga gura fua ekzon bicí doró gáil óiye. Ar elac goríbar honó rasta notákone fua íba cóo Kayandon Rekwat gáil óiye dé ítara beggúnor zan hótorat buli zana giyé. Toónor bútore góilla aidé házar házar Ruáingga ókkolore militeri ókkole manúic dhál hísafe estemal goríbolla toónor bútore bon gorí raikké dé endilla atongbaadi Mog bagi ókkole yó Ruáingga asé dé Rekwa ókkolot dron hámela gorát, dhoóñr átiyar ókkol marát ar am bonduk loi guli marát asé buli mamala soledde zaga íinottú Ruáingga ókkole hoiyé dé zana giyé. Zatiyo sinno forisó sábut banaibólla Kishorgonjor Boirobor ufozilar bót komiconor ofisot zali habos fonna loi zai Boirobor bácinda kúalai zatiyo sinno sábut banaitó saiyé dé dui zon Ruáinggare bót komicone inkuwari ar tadaruki gorí baade Ruáingga sábut one duní zonore fulicor háwala gorí diyé buli zana giyé. 1 miliyon lóti Ruáingga decót wafes zai faribár wada ar cóktinamare ehétaram goríbolla ar mani zaibolla Bangladec hókumote Bormar militeri hókumotore hoiyé dé zana giyé. Indiya Niu Delhit óiye dé Bangla cágoror dec ókkolor boidec uzir ókkolor boiçókot házir óiye dé Bormar militeri kaunsil boidec uzir U Tuen Sue ar Bangladecór boidec uzir duní zone Ruáinggar wafisir babute mocuwara goijjé dé yó zana giyé. Mocuwarat Bormar militerir kaunsil boidec uzire hámaha óibo buli hoi juab diyé dé buli yó zana giyé. Arkan Mongdut atongbaadi Mog bagi ókkole saáisiti zani fúni Ruáingga fúrai félaibár ereda loi foittó din Ruáingga asé dé fara ókkolot, Rekwa ókkolot dhoóñr átiyar ar dron loi hámela gorát asé. Ze hámelar notizat foittó din ekzon duizon Ruáingga morat asé ar gáil óat asé. Gáil ódde íba yó dabai ocút gorí nofaróne mori zargói. Ar ziyántu far híyantu bon gorí loi zargói buli Mongduttu Ruáingga ókkole hoiyé dé zana giyé. Julai macór 10 taríkot Mongni farar bácinda Haluye Mongni farar doóin dhákottú asé dé Isa masór gudát mas saitó giyé dé éntu atongbaadi Mog bagiye hájot gorí logiyói aijja foijjonto góror gucciye honó hóbor nófa buli hóbor mozin zana giyé. Boidecór hóbor. Gaza sehétor dipartmentor riport mozin Julai macór 13 tarík cónibare Gazar Al Mawasi rifuzi kemot Israilor bumbarir zoriya 71 zon Folostini mori giyói de zana giyé. Fransor hóbor foóñsade ejensi AFP-r hóbor mozin Khan Yunus cóoror dháke asé de Al Mawasi kemot Gazar oinno elaka ókkolottu Israilor fóuse aní zoma goijjé de Julai macór 13 taríkot bom mari 71 zon cóhid gorí félaiyé ar 289 zon Folostini gáil gorí félaiyé bóli zana giyé. Julai macór 13 tarík cónibare duúñijja Al Mawasi kemot Israile bumbari gorí Folostini ókkolóre cóhid goijjé ar gáil goijjé de yíanor babute Israile hoiyé de añára kemot bumbari goijjí de noó, añára Hamas tonzimor lidar ókkolóre nicána banaiyé de bóli hoiyé de yíanoré Hamase fúañti fúañti Israiloré hoiyé de yían bilkúl misá hotá bóli hoói elan gorí diyé. Hamase aró hoiyé de yían toó Israilor ekón misá hotá noó, Israile endilla misá hotá hoiyé de 77 bosór óiye bóliyó hoiyé de hóbor mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye de eddúr. Arbi cón soóya ar fúnoya beggúlonoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.